Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. On est dans l'émission Zigzag, oui, Zigzag, l'émission qui va un petit coup à droite, un petit coup à gauche. Des fois, on parle culture, des fois, on parle peinture, des fois, on parle sculpture, mais des fois aussi, on parle musique et vraiment de la musique instrumentale, la musique au piano, la musique à la guitare, la musique au chant, tout type de musique. Alors aujourd'hui, pour cette émission, on reçoit un monsieur que vous connaissez parce que il a déjà fait ses armes ici chez nous, chez Kanal Austral, comme on dit. Il s'appelle Monsieur Fock. Comment ça va, Monsieur Fock ? Ben, sa va bien, nou lé toujour dan la mizik. Dernié foi ou lé vni isi, na lontan. Ah, non, non, omoin kan mèm 2 an, kan mèm. 2 an, hein. Oui, 2 an, ouais. É ou revien isi mèm avèk nou ce soir, ou cette journée, ou ce matin, avec des élèves que nou va voir tout à l'heure faire du piano, et puis ou mèm un petit peu au chant, hein. Oui. Et toujours dans la musique, toujours dans l'école de musique, hein. Oui, parce que notre association a été créée dans le but d'amener beaucoup plus d'enfants vers la musique, surtout bann zanfan, les parents ont un faible revenu, Ah oui. hein. Donc nou lé édé par la mairie de Saint-André, nou lé édé par la région, hein, de façon à amenn bann zanfan vers la musique. Mi trouv sa sé bien, la musique. D'accord, alors, hein, et l'école est à quel endroit actuellement ? Ah, l'école se trouve dans l'école. Alors, notre école de musique se trouve dans l'école Henri Morange, à Cambuston, l'école primaire. D'accord, d'accord, d'accord. Et beaucoup d'élèves comme ça, hein ? Ah oui, là, en ce moment, i rès anou 25, mé nou té à 39. Mé novanm, désanm, nou la fèrmé akoz lavé dé problèm de grèv, tout sa. D'accord. Hein ? Donk nou la fèrmé. Ah, d'accord, alors, ok. Pou mèt lé zanfan an sékirité, nou la fèrmé. Ouais, ouais. É la, li rekomans, mé marmay i vien, i vien. Ah, ouais, ouais, ouais. Ah, en parlant de marmay, ce que je me propose, c'est que nou ékout tout de suite un petit morceau au piano d'un jeune petit marmay, un très jeune, un petit garçon. Ah oui, hein, un petit garçon. Comment il appelle, hein ? Ludovic. D'accord, Ludovic. Ludovic. Hein, tout de suite, Ludovic au piano, là, pour montrer un petit peu ce que fait l'école de musique. Et puis après, nous, on revient après. Lé bon ? D'accord. Ok, allez, lé parti. Ében, nou rovoila apré. É koman i apèl le ti garson ? Alor, i apèl Ludovic. Ludovic, in. Ah oui, sé in marmay trè sérié. Konbien d'ané konmsa ? Ah, li na déza 1 an, Ludovic. 1 an ? 1 an. Ouais, ouais. Parske ma di aou in afèr, ouais, bann marmay 7 an, 8 an la, lot foi, zot i èm la mizik. Mé zot i kour si la tab, zot lé pa sérié. Ouais, ouais. Mé par kont, Ludovic, sa vréman, sé in marmay sérié. Ouais, ouais, ouais. In, ouais. Kan la donn ali son piano la, li lé si son piano, li okip pa pèrsone. Dakor. Li lé si son piano. É dan sèt ékol de mizik la, i fé donk du piano, mé i fé osi d'ot instriman ? É la gitar. La gitar osi. Donk, sé in kamarad ki la fé in formasion a Saint-Leu, la, 2 an. Ouais, ouais. É la, an se moman, bin, li fé de la gitar pou nou. Ah, dakor, alor, OK, alor, in. É bin, koman in ékol de mizik konm ou, konmsa, i fé pou viv, in ? OK. Kan tout lé zékol de mizik i di amoin konmsa, Jean-Claude, na dé problèm, nou voudré bien ouvrir dé zékol de mizik, mé na problèm. Koman ou fé dopi tout se tan ke mi koné aou la pou rézisté ladan ? Alor, pou dir, il y a deux grands conservatoires, hein, ici à Saint-André. Ces messieurs-là, lé trè bien péyé, sé dé profésionèl, hein, trè, trè konpétan, épi zot lé trè bien péyé. Mé moin, moin na déza in ti retrèt, lé pa rish, mé i gingn in morso la viann, in ti morso pou manzé. Sa fé ke moin la, larzan ke la méri i donn la, mé sa i sèr pou nou ashté matérièl. Parske an se moman, nou na kat gro klavié profésionèl. Hein, non, pa kat, mon Dieu. Nou na 11 klavié profésionèl, avèk dé gitar. Ouais, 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 ouais. Hein, donk, ni ashèt le matérièl, tou lé zan, ni ashèt. Dakor. É la, nou la ashté in ansanm sono konplé avèk larzan la donn anou an 2018. La, ni lans in atelié de shan. Marmay lé atiré par le shan. Ah, dakor, dakor. Ouais. An parlan de shan, ou osi, ou shant in ti pé, alor ? Oui, ou koné, la pa le gran shantèr, mé avèk ou, kan i vien la, sé pou amizé. In ti bèf konmsa. Oui, voilà. La, zis in ti bèf, nou dé, ant nou. Mi pran la gitar bas, é ou apré in ti zouk. Oui, in ti zouk. Koman i apèl le ti zouk la ? Mon Dieu. Koné pi. Lé pa grav, hein. Nou fé alé tout de suit, nou va konèt le non talèr. Ouais. Bon, si Richard lé pré, nou, nou lé pré, nou, hein. Alé, lé parti. Montagne à cheval, elle descend de la montagne à cheval. Elle descend de la montagne, elle descend de la montagne, elle descend de la montagne à cheval. Youpi ya ya ya, youpi yé. Youpi ya ya ya, youpi yé. Youpi ya ya ya, youpi ya ya. Youpi ya ya ya, youpi yé. Allongé sur la plage à Bajo. Allongé sur la plage à Bajo. Allongé sur la plage, allongé sur la plage, allongé sur la plage à Bajo. Ya, youpi ya ya ya, youpi yé. Youpi ya ya ya, youpi ya ya, youpi ya ya ya, youpi yé. Descend de la montagne à cheval. Elle descend de la montagne à cheval. Elle descend de la montagne, elle descend de la montagne, elle descend de la montagne à cheval. Ya ya ya, youpi yé. Youpi ya ya ya, youpi yé. Youpi ya ya ya, youpi ya ya. Youpi ya ya ya, youpi yé. Allongé sur la plage à Bajo. Allongé sur la plage à Bajo. Allongé sur la plage, allongé sur la plage, allongé sur la plage, abat-jour. Ya, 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 youpi, yé. Youpi, ya, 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 youpi, yé. Youpi, ya, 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 youpi, ya, ya. Youpi, ya, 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 youpi, yé. Ében, nou rovoila, in, nou lé la toujour apré se ti morso. Ah, mé mi rovien sur le zouk. Oui. Sa i apèl Youpiya. Mi rapèl, néna 20 an de sa, le Youpiya té vien sorti, é sété in dans in pé fizik. Oui, oui. Alor, lorkès i mèt sa tout de suit a 4 èr du matin, parske apré, navé la bagar. Donk, moin lavé 15 an se moman-la. Ah ouais. Youpiya, i rapèl anou in ti trik. Dakor. Alor, donk, ou rofé osi de la mizik, ou rotir du panié, ou rotir ali dé tiroir, konmsa, ou romèt ali o gou du jour, konmsa, in ti pé. Ah ben oui, la mizik, on oubli zamé. Ouais, ouais. Aline, la foi mi shant Aline la, mé bann vié moun lé trè kontan. Ah oui. Aline de Christophe. Aline de Christophe. Oui, oui, exactement. Alors donc, l'école de musique fait du piano, fait de la guitare, fait du chant. Zot i fé kèlkefoi an fin d'ané ou mèm pandan lané dé ti reprézantasion konmsa ? Ah ben, dernié kou la, la fé fèt de la mizik dovan légliz de Cambuston. Ouais, ouais. É kroi amoin, avèk mon bann zélèv, tousala, bann marmay lékol, ben, nou la fé in anbians, omoin 2 èr de tan, in. 2 èr de tan la, akord anou. Ben, ni fé in anbians inkroiyab, in. Ouais, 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 ouais. Mé solman, sé pa dé profésionèl, in, ni fé mézir, mé moin lé sir, kan ou voi lé bann marmay i vien, machin la, sa dé fitir gran, gran machin, si zot i kontinié. Justement, mé sa poz la késtion la, dopi ke le tan ou lé dan lékol de mizik la, èske na dé zélèv de shé ou la, lé devenu dé pèrsone koni, dé pèrsonalité de La Réunion ou pétèt d'ayèr osi, ou de l'océan Indien ki... Alor ke nana sèrtin lé vni avèk ou. Par kont, in afèr, sé ke nana dé fiy té zoué trè bien. Ben, in zour, mi voi ali, néna zanfan, li la fine pran son ménaz, ou konpran ? É la, kan li pran ménaz, li arèt la, ah, li arèt. Ouais, li arèt, li arèt konplètman. Ah bon. É pi, néna in ot problèm osi, dé zanfan ki komans a 10 an, dèk li pas o kolèz, li arèt. Parske o kolèz, néna tro de devoir, li lé oblizé arété. Ah. Sèrtin zanfan, in. Mé la, par kont, lé dé ki vien de se pasé, moin, mi pans ke zot va alé loin. É alor, avan, moin té fé bokou la mizik modèrn, in, é slow boléro, zouk séga. É zot, zot i fé du klasik. É sé trè inportan, le klasik. Parske in zour, si zot i fé profésèr de mizik, par égzanp, a Lédikasion nasional, pou, par égzanp, 100 plas, néna 2000 kandida pou avoir in CAPES de mizikolozi. Alor, ou na plis de shans de zoué du klasik ke si ou zoué in séga. Ouais, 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 ouais. Donk, i fo alé vèr le klasik osi. Dakor. An parlan de klasik, la, nou na in fiy ki lé la avèk nou. Li apèl koman ? Manuela. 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 Manuela, li rovien avèk son klavié isi. Li fé anou in ti morso de klasik. É le morso, li apèl, Manuela ki lé lot koté. Koman li apèl le morso ? River Flozinho, River Flozinho. Oui, oui. Ok, nou fé sa tout de suit, lé bon ? Ok, dakor. Nou sava, nou lès ali tout de suit. Dakor. É Manuela, Manuela, Manuela. Lé bon, alé, lé parti. Ében, nou lé ankor la, mésyé Fox. Oui. Hein, mésyé Fox, hein. Fock. F O C K. F O C K. Fock. Voilà, voilà, voilà. Hein, néna la domann amoin si ti Fock. Non, normalman, mon non lé Shan Fock. Mé kan ou sort an Chine, ou ariv la. Ou pèrd le Shan. Oui, oui, voilà, i anlèv le Shan. I anlèv le Shan. I rès rienk le Fock. Dakor. É, mé i donn aou in prénon fransé. Ah, ouais, dakor, voilà. Dakor, dakor. Voilà. Hein. É dan lékol de mizik, ou na donk dé profésèr de mizik, hein, avèk ou ki lé la osi. Mé ou na osi dé, ou fé solman de la mizik, oubien osi ou fé du téat, in ti pé de lanimasion sur sèn, ou tousa, ou vréman ke de la mizik ? Ou koné, dan in asosiasion la, par égzanp, moin, mi fé de la mizik, mi ansègn de la mizik. Mé si ou doi pèy in profésèr la, i gingn pa. Yeah, hein. I gingn pa. La, i fo vréman la méri i donn aou, hein, in bone sibvansion pou gingn péyé. Ouais, mé sa bon, fé gard dan kaméra la, ou di ali, oui, mésyé le mèr, oui, mi bezoin in pé sibvansion. Non, non, mé mi koné, a Sint-André, na 200 asosiasion lé sibvansioné. Ah, ouais, mé la, donk, i donn aou in ti moné, i donn aou sat nana. Mé mi konpran, ni fé avèk. Parske ou koné lé paran, sé dé adéran dan in asosiasion. Ouais. Azot osi i donn in moné, ou konpran ? Ouais, ouais. Épi, ou, la mizik la touzour été out plézir, sa, non ? Ben oui, ah ouais, hein, dopi tan pti, moin té vé zoué, aprann la gitar, mé sé trè difisil. Dan lé zané 60, lavé poin. Ouais, ouais. Lavé poin d'ékol de mizik, rien. Hein, donk, ou la shanté. Zordi, bann zanfan, lé... Hein, donk, ou la shanté, hein, ou la shanté. Oui. Ou la préféré alé vèr le shan. Ah oui, ah oui, mé mintnan, mi parkour La Rényon an shantan karaoké. Ouais, ouais. Alor, ma di aou in ti zafèr, néna in zour Fred, Fred i pas isi. Fred Fabien, hein. Ouais. Ouais. Mi donn ali La Plage Romantique, li di amoin, Daniel, ankor La Plage Romantique. Ouais. É sa la fé tilt dan ma tèt. La ma parti vèr langlé. Ouais, ouais. Ah, ma fiy la parti ansègn le fransé o Texas. Donk sé kèlkin ki mas bien la lang anglèz, sa fé ke li donn amoin dé kour an anglé. Ah, dakor. Donk, ou shant in pé an anglé osi ? Ah oui. Ah oui, mi shant an anglé mintnan. Ah. Mé i fo ankor, machin, hein. Ah, dakor. Alor la, sé pa de langlé k'ou va shant pou nou, la, mé vréman in ti séga de l'île de La Réunion, hein. Ti séga dan tan lontan, hein. I dat dé zané, mi pans ke Tonia, Tonia, kisa i koné pa séga Tonia ? Ah la la la, lé vié sa, nou parl la d'in tan ke bann jenn marmay de 20 an konm isi, i pé pa konèt, hein, parske néna 30 an, konm dizé Charles Aznavour, hein, dan La Bohème, hein. Hein, on parle là d'un temps que les jeunes de 20 ans peuvent pas connaître, effectivement. Mais ou koné se séga-la, mi sa lès aou la tout de suite shant se morso-la. Tonia. Dakor. Hein ? Ah, fé in ti medley, non ? Tonia, ouv ton kafé, Tonia. Ma pas a la bas, moin. Lé bon ? Dakor. Lé bon, alor. Alé, lé parti, alor. Alé. Dan fon la rivièr, néna in ti fanm lé konplé. Kan son mari lé pa la, li fé lamour avèk son zaman. Défoi, néna in ti fanm lé konplézan. Kan son mari lé pa la, li fé lamour avèk sé zaman. A lamour lé dou, dou, dou. A lamour lé dou. A lamour lé dou dan la kaz anba avèk ti fanm la. A lamour lé dou, dou, dou. A lamour lé dou. A lamour lé dou dan la kaz anba avèk ti fanm la. Dan fon la rivièr, néna in ti fanm lé konplézan. Kan son mari lé pa la, li fé lamour avèk sé zaman. Dan fon la rivièr, néna in ti fanm lé konplézan. Kan son mari lé pa la, li fé lamour avèk sé zaman. A lamour lé dou, dou, dou. A lamour lé dou. A lamour lé dou dan la kaz anba avèk ti fanm la. A lamour lé dou, dou, dou. A lamour lé dou. A lamour lé dou dan la kaz anba avèk ti fanm la. Ah, Tonia, rouv ton kafé, Tonia. Ah, Tonia, rouv ton kafé, na boir in kou. Ah, Tonia, rouv ton kafé, Tonia. Ah, Tony, arout ton kafé, na boir in kou. É Titi, mon fanm lé vilin, la pa son zoli min la rodé, son kou d'sizo amérikin, tay mon palto kol ofisié. É Titi, mon fanm lé vilin, la pa son zoli min la rodé, son kou d'sizo amérikin, tay mon palto kol ofisié. Li la, oui, oui, oui. Titi di amoin, non, non, non. Nana rin, bébé, nana pa d'kap an kantité. Titi di amoin, oui, oui, oui. É Titi di amoin, non, non, non. Nana rin, bébé, nana pa d'kap an kantité. Ah, Tonia, rout ton kafé, Tonia. Ah, Tonia, rout ton kafé, na boir in kou. Ah, Tonia, rout ton kafé, Tonia. Ah, Tonia, rout ton kafé, na boir in kou. On est toujours là, hein, avec Monsieur Fox, et dans cette émission, i apèl Zigzag, nou la di sé in ti kou a droit, in ti kou a gosh, cette émission-là qui parle culture, mais culture dans sa globalité, comme ça. Et là, aujourd'hui, nou va parl de musique, nou va parl de l'école de musique, nou va parl de l'instrument lui-même, le piano, qui est l'instrument par excellence dans la musique, hein, parce que souvent, i di qu'avec une guitare et une batterie, ou fé jouer beaucoup de monde, mais le piano était là aussi pendant des années, et avec des grands artistes que nou la koni, les Beethoven, nou la koni Mozart, nou la koni tout ça avec le son piano à l'arrière, hein. Ah oui, ça, c'est vrai. Ouais, ouais, ouais. Ça, c'est vrai. Et on a Manuela, hein, qui est là, qui va nous refaire un petit morceau avant de nous dire au revoir. En tout cas, le message a été passé tout à l'heure pour l'école de musique. Si na des gens qui veulent faire la musique, qui veulent apprendre la musique, un seul numéro de téléphone. Répète un petit coup le numéro de téléphone, là. 06 92 91 43 70. D'accord. Lé bon. Alors, Richard l'écrit en dessous, comme d'habitude, à la fin de l'émission. Ah, je voudrais dire aux seniors, parce que le senior, la, li vé pa aprann le solfège. Ouais. Kan ou parl de solfège, la di, sa lé tro difisil. Par contre, j'ai mis une méthode en place de façon qu'il n'aura très peu de solfège et il pourra apprendre à jouer un clavier. D'accord, là. Hein ? Ok. C'est sûr. Lé bon. Merci, Monsieur Fox. Ben, merci beaucoup, Jean-Claude, hein. Et puis merci beaucoup parce que grâce à vous, hein, c'est la seule télévision qui reçoit à nous, hein, fait connaître tous ces enfants dans le quartier, tout ça là. D'accord, alors. Grand merci. Ok, alors. Lé bon. Nou fini avec Manuela. Ok. Manuela. Emmanuela ou Manuela ? Manuela avec un titre qui s'appelle La Lettre à Élise, un grand classique, hein, grand classique, La Lettre à Élise, ouais, ouais. Lé bon, nou fini la-dsi épi nou di a la proshèn foi, alor. Ben, nou di la proshèn foi. Lé bon. Hein ? Ok. Sa fé 2 an nou la pa vni, pétèt nou la vni in foi tou lé zan. Atann pa 2 an pou revnir. Oui, oui, d'accord, d'accord. Hein, d'accord, ok. Ah oui, nou la Allez, Monsieur Fox, nou retrouv. Allez, au revoir. Allez. Ben, nou osi, nou retrouv la semaine prochaine dans une nouvelle émission Zigzag, toujours sur Kanal Austral. Allez, à bientôt.